Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 20 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. 45 Rightor aros, Rohingyare Bangladecóttu wafes durai nodibor. Israelor hámlai Iranor nuclear factory luksan. Rohingyar kúckobori, mabolare hól goríbar toiyari. Turkir presidentor elan, Folostin larái bon goríbar G20r boitók. Rohingyar dec bidecót zaibár kucíc, doriyat dhufi moot. Bangladecór hókumotor toiyari, Cek Hasinare kanunor torof ekcon loibór. ISP Myanmaror perecani, Arkanor Sagaing elakar maincór dukkór hálot. Myanmar Arkan stetor bútottin Mog bagi de military zulum hái Rohingya ókkol Bangladecót nizor janoré basaibálla kucíc gorédde, héndilla Rohingya ókkoloré Bangladecór Prime Minister, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor BGB, Border Guard Bangladecór fulicor torfóttun Rohingya ókkoloré Bormár modé wafes théli didi híbar modé Rohingya ókkolor jan mal ókkol, moot ókkol ói aiyédde yíanor uore insaniyotor hókkor dái 45 Rightor Director Mister Matthew torfóttun Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hañsé Rohingyare wafes Bormár modé durai didi hínoré bon goríballa de, Rohingyare basai loibálla de, Arkanor bútore soledde zulumor zoriya Rohingya ókkolor jan basite muckil ói zargói de hítara Bangladecót aiyí sahara loi de ítarare modot gorí zaibálla de, BGBr torfóttun Rohingyare wafes nodibálla de, héndilla 2024or bútore 500 hañsé foijjonto Rohingyare Bormá théli didi híbar modé bicí cán Rohingya mara giyé buli yó héndilla 45 Rightor sobut motafek faa giyé. Yían óiye de 45 Right report. Iran edde Israelor bútore larái soledde híbar modé ehónor thaimot Iranor hókumotor nuclear factory de héndilla hátiyar ókkol raké de héndilla factory uore Israelor hókumotor torfóttun hámla goijjé de híbar modé luksan ói aiccí buli yó Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun elan goríle yó Iranor torfóttun mabola híanoré inkar goríle yó Iranor uore bútujja becá becí luksan foóñsai faijjé buli yó Israelor torfóttun elan goijjé. Héndilla Israel edde héndilla Lebanon Hezbollah loi larái soledde mabola híanoré hól gorí zaibálla buli Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Amerikanor hókumotor parliamentor zimmadar Mister Amosore Lebanonor modé foóñsai di íbar modé laráir mabolaré cántir torof hól gorí zaibálla de decóttar uore modot goríbálla buli Amerikanor torfóttun Lebanonor uore modot gorí zaibár asé buli yó hoiyé. Yían óiye de US Israel report. Bangladecór toitta hókumotor daittor torfóttun becá becí lamba thaim foijjonto ferecanir mukabela gorá foredde héndilla mozulumor sáitor torfóttun foila bare cúrur modé Rohingyar mabolaré diyan diyana hól gorí zaibálla buli Rohingyar lakkán becá becí kúcir hotá buli yó duniyar insaniyotor hókkor dáiye elan goijjé. Toitta Prime Minister, Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor daittor torfóttun Rohingyar mabolaré hól goríbálla de, Rohingyar mabolaré diyan diyana Rohingya ókkole facility right fade héndilla torika loina hól gorí zaibálla buli High Commissioner zimmadar hísafe Doctor Rahmanore Rohingyar mabolar uore zimma diyé de yían fura Rohingyalla buli becá becí ekkán kúcir hotá. Muúmikka Rohingyaye mabola yíanor uore Doctor Rahmanor torfóttun kucíc gorí aibó de híanor fúañtiyona Rohingya ókkolor azazi cánti de muúmikka Rohingya ókkolor furafuri right fai zaibó de héndilla ekkán borocar uggúa zimmadar banai diyé buli yó hoiyé. Yían óiye de ministry report. G20r boitókor modé Turkir President Erdoganor torfóttun héndilla sairgánor uore foijjonto decór bútore larái soledde mabola hínoré bon gorí zaibálla buli G20r zimmadar loiyóna mozbut torika loi Turkir Presidentor torfóttun mabolaré hól gorí zaibálla zimma loiyé de éçe bútore Folostin, Gaza, Middle East, Africa, Asia de héndilla aró atarafot decór bútore kún hórabidde, héndilla becá becí manúic ókkol hána fina nofaiyéna ferecani hálotor modde mukabela gorá foredde hítarar uore modot gorí zaibolla bóli Turkir hókumotor hottún házaror uore foijjonto ton asé de hédun sis ókkol hána ókkol foóñsai dibo de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Lebnanot de, Folostin Gaza de, Middle Eastor mabolaré de, héndilla Arob dec loi miliyóna, NATO de héndilla powerful dec loi mili zolti laráire bon gorón zoruri buliyó hoiyé. Héndilla Folostinor uore Israelor torfóttun genocide gorí aiyé de yíanor uore ferecani zahér goijjé. Yían óiye de Anadolu Agency report. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung aikká fedde oinno cóor ókkol bútottin Rohingya ókkol Arakanor zobinor bútore hána fina loi, biyaram loi, taka loi bicí zulum obordac ónor zoriya border line atarafot Malaysia, Indonesia, Thailand zaibolla kucíc goijjíl de héndilla 207 foijjonto Rohingya doriyar modde bud dufiyóna mara giyé de híyan Irrawaddy Hainji hoóde zaga híyanor bútottin ferecanir sáñte report goijjé. Ar hítara Malaysia zaibolla kucíc goríleyó doriyar sáidor modde bud dufi mara giyé de híbar modde duizon hañsé foijjonto maiyafuain, sairzon hañsé foijjonto morotfuain basi farileyó ar becá becí Rohingya ókkolottún zan ókkol hári giyé de yíanor fúañtiyóna. Ar manúic ín bicí cá Buthidaung cóoror elakat de yían zana giyé. Aij foijjonto ar hítarar honó hóbor nofadde yíanor uore Rohingyar activist daidor ókkoleyó bicí ferecani gorér ar mabola yíanor modde furafuri zulumor modde Mog bagir hát asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Irrawaddy report. Bangladecót toitta hókumotor zimmadar hísabe Doktor Muhammod Yunusor torfóttun 100 din foijjonto adai goríyona mummikká Bangladecór bútore noiya torika loi cántir torof electronical héndilla bút gorí zaibolla bóli decóitta ókkole miliyona cántir torof ham goríbolla aros goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla furan Prime Minister Awami Leagueor zimmadar PM Sheikh Hasina hamottú lamiyóna Indiyar modde dáigileyó híbaye íbar thaimot hókumotor pawar loiyóna ískulla fuain de becá becí decóittar uore genocide de insaniyotor hélafor bara zulum goijjé de mabola yíanor uore Sheikh Hasinare Indiyar torfóttun aní kanunir torof action loibolla toiyari loibo buliyó Doktor Muhammod Yunusor hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Awami Leagueor furan héndilla ministar ókkolore ehónor thaimor modde hókumot asé de híbaye giraftar gorí bon gorí rakíle hítarare International Criminal Courtor adalotor modde tulí mummikká kanunir torof action loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Borma agagura hátiyar dóijje dhaiyédde military councilor dormiyanor mazé larái soledde íbar mazé tinnán zagar mazé bicí luksán decóitta ókkolottún mukabela gorá foredde. Éçe bútore ek lomborot Sagaing, dui lomborot Kayin edde, tin lomboror mazé Arakan State ziyán Rakhine hóde elaka híyanor mazé bicí zulum ókkol ói aiyér buliyó ISP Myanmar dhaiyéttor hottún elan goijjé. Héndilla Arakan Stateor bútore becá becí manúic ókkol hána fina loi, táka loi duk fadde yíanor fúañtiyóna. Héndilla UNHCR de, UNOCHA de, WFP de, NGO de, insaniyotor dhai notónor zoriya héndilla zaga hínor bútore larái soledde íbar mazé bicí insaniyotor modot foóñson zoruri de híyanor fúañtiyóna. Mummikká endilla kisímor lagatar mazé larái soledde óile héndilla tinnán cóoror manúic ín becá becí hótom ódde luksán ói zaiboi de híyanor fúañtiyóna. Zolti duniyai torfóttun saf diyóna larái bon gorí insaniyotor modot foóñsaibolla de Sagaing edde Arakan Stateor bútore duk fadde héndilla maincóre modot gorón bicí zoruri buliyó hoiyé. Héndilla Arakanor bútore malor dom din bodin bari aidde híyanor fúañtiyóna Rohingya edde oinno koum ókkol bicí búka tirecá mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yían óiye de ISP report. Ton hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.